tipo de competencias, los vemos ya ubicados, nosotros cuando vamos con el carro más grande, los trajes, va a ganar la traje, ¿no? Por supuesto, ya tiene más experiencia, tiene más técnica el piloto, ya ha cambiado algunas cosas. Realmente, ¿dónde crees tú este evento tiene la potencia en cuanto a pilotos? ¿De dónde vienen pilotos bien reconocidos? Mira, los pilotos de carro drag se les hace difícil a ellos correr en la calle por el tipo de vehículos que traen, ¿verdad? Pero a ellos les hace es atractivo el venir al puerto de Milán, por sus playas, sus mujeres bonitas que nosotros tenemos aquí en el puerto. Es por eso que ellos siguen apoyando y como te digo, nos prometen próximamente estar nuevamente en el próximo evento que vamos a tener en mayo. ¿Son los tiempos los que se terminan contra quién se va a complicar en la siguiente ronda o son los tiempos que vienen? No, mira, es un road robin, ¿no? Entonces, te puedo decir, 60 vehículos se enfrentan unos contra el 60, otros contra el 59 y así mismo van eliminando los vehículos para así a los 60 quedan 30 de los 35 y así. Pues sí, aquí vemos una notable diferencia, por ejemplo, en esta carrera, ¿no?